abakozi tumenyereye mu biro babandanije kurya tuzi bakora ivyo bintu none mwumva bizoshika bamwe muri bo ngo basigaye bonka iryo jambo rirateye ikigongwe ngo igihugu kirabonkeje akani gashasha nta nuzi yo kazananye ngo igihugu kikonkeje wo nkunyarutsa muramaze kuvyumva iryo jambo rirateye ishoni birababaje mu gihugu nk'iki cacu ntimushobora kuvyumva ko marama imbere y'abene gihugu kuronka amaraso y'abene gihugu mwarariye mwaranezerewe nibaza yuko ubu mutagirwara kwashi ubube gito rero nibwo butuma babaganga bose bomoka mw'ivyo biganiro twifuza yuko ubube gito bwohera ibintu vy'ukununuza umwene gihugu bigahagarara kuko murabona ko bitugejeje habi hanyuma hari n'abavuga ati se simfite umwanya wo guteka sindabona umwanya wo guteka nabwo haba hari amasantre agaburira abantu bo barateka noneho wowe pfa gucungana n'isaha yo kurya niba barya saa 5 niba barya saa ngahe wowe ukaba uhari ayo masaha no gutonda umurongo na babandi mujya mwumva ngo naba homeless niki niho bajya kurya Canada nta kintu cyo kuvuga ngo umuturage waho aricwa n'inzara never ibyo ntibibaho uwo muntu ageze mu zabukuru yitwa barajingitwa Paul avuga yuko afise imyaka irenga 80 avuga yuko kino gihe atorohewe kubera inzara ati afise inzara idasanzwe kandi asanzwe agwaye na diabete mwumve umuntu agwaye diabete hanyuma agacagira inzara hanyuma ubu akaba asembereye aravuga ati jewe ndi mu bibazo bikomeye cyane ati narituye ubushikiranganje bwo gushigikirana kugira ngo bamfashe ariko nta cavuyemwo maze iminsi 3 takinshira ku muntu none ndapfuye nyakuba agenda imyaka 84 nta kintu na kimwe nshoboye naragwaye amadiyabete narabuze n'amahera yo kwivuza none nyakuba ngire gute umuntu bari mumfashe ngwanire je ndabona ko ngiye turifuza yuko umurundi atishoboye atosubira kwicwa n'inzara hakabaho ikigo c'abantu bageze mu zabukuru abo bantu bagafungurirwa ibi bintu birateye isoni aho abantu bageze mu zabukuru usanga bariko bicwa n'inzara mw'ivyo biganiro rero ibi vyose twovaho tubitoreye inyishu icyo bita Canada Child Benefits ahangaha ni amafaranga bahereza buri mubyeyi wese ufite umwana wabyariye muri Canada cyangwa se nabaza bafite ama residence permanente umwana wese baramukwishyurira nko kuvuga ngo baraguhemba amafaranga bahereza buri mwana ku kwezi yo kumutunga bakaguhereza nk'umubyeyi kugira ngo urere umwana murumva icyo kintu ni ikintu cyiza hari n'ababigira business ugasanga afite abana nka 5 6 10 buri mwana baramubarira kandi babara presque 6 à 15 kuzamura urumva n'amafaranga menshi ukwezi niba ufite abana nka 4 cyangwa bangahe 2,000 3,000 uba uri bubibone buri kwezi ubu nibwo buzima butuma abantu baja muri Canada none twe twifitiye amabuye y'agaciro ibi nitwo bishobora ibi tubikoze hari wosubira kwiyumvira kuja muri Canada naho tutobikora nk'uku hakaba akantu gasahiriza umuryango vyodufasha urumva rero ni nko kubyara bakaguhemba ibihugu bigira ayo mahirwe n'ibingahe guys ni bingahe bigira ayo mahirwe ikindi kintu nakundiye Canada kwiga n'ubuntu nivuga kwiga byumve n'ubuntu maternelle primaire secondaire kwiga n'ubuntu urumva se ubwo se manage umuntu rwose uri hano Canada gatangira kuyisebya njya mbyumva ngo ubuse ngo Canada ngo manage ngo twaje mu ruhongo manage ngo ubuse ngo ubuzima ubuzima ubu noneho ibyo byose iyo butabibona nibwo buzima bwari ko ari bwiza
so icyo ni cyo kintu nakunze. Garderie usanga wishyura duke cyane nka presque 200 6 yandi gouvernement ikayagushyiraho. Hanyuma iyo umwana ageze muri maternelle aba ari ubuntu na secondaire, icyugura ni ibitabo kandi nabyo nakuba bihenze, usanga bitashobora no kurenza y'amadolari 50. Umwana akaba yakwiga kandi akiga neza, ubuzima bugakomeza. Urumva rero ni ikintu cyiza kandi nacyo bafite navuga ngo uburezi bwabo buteye imbere tugereranyije n'ibihugu bimwe na bimwe. Ikindi kintu cya gatanu navuga ngo nakundiye Canada mu gihe mpamaze nuko mana yanjye baguha amezi 18 y'uri umubyeyi wabyaye ya maternity leave, kandi maternity leave uba wishyurwa. Uri muri congé ukarera umwana wawe, ni kuvuga ngo hano hari utuzi tuba tugiye tuvunanye. Umubyeyi yamenye ko yasamye, niyo wabimenya mu byumweru 2 bya mbere uhita uhagarara ku kazi bitewe n'akazi ukora. Uhagarara ku kazi bakatangira bakaguhemba amafaranga, baguhereza 90% y'umushahara wabonaga. Urumva rwose, kandi wicaye mu rugo uri kurera umwana wawe, cyangwa se mu gihe utwite ukiyitaho ukaba wakora n'izindi gahunda za 90% y'umushahara wahembwaga. Umva icyo kintu ni ikintu cyiza. Icya gatandatu nakunze, hano haba job opportunities. Guys, munyumve neza hano. Nimvuga ngo job opportunities ntago ari ukuvuga ngo urabyukwita ubona akazi, ariko ndakubwiza ukuri ko ntago washoma. Ushobora kutabona akazi k'inzozi zawe, akazi wifuza, ugatenda naje ndi umudocteur, nshaka kwita nyine nkora ubudocteur, cyangwa se naje ndi umuspecialiste mu kintu runaka. Oya, nago ibyo ngibyo byakunda as long as utize hano. Ariko haba job opportunity, ushobora kubona kandi kazi akariko kose ugakora kandi kakakubeshaho. Ntago ari hande wavuga ngo ndashomera, ndamara umwaka umwe, ndamara imyaka 2 nta kazi mfite, ndabahone. No way. Haba opportunity nyinshi zishobora gutuma ubona akazi. Ntago wabona dream job yawe, ariko akazi karaboneka. Kandi utagira akazi ntashobora kwicwa n'inzara, abafise icyo afungura. Mwumvise yuko abatishoboye leta ibamenya. Icya karindwi navuga haba ibyo bita aide sociale. Aide sociale ni amafaranga baha abantu batishoboye, cyangwa se amafaranga baha abantu badafite akazi, batarabona akazi. Nkuko uraje uvuye muri Afrika ugeze hano nturabona akazi, ujya ku byo bita aide sociale. Aya ni amafaranga mujya mukunda kumva abantu benshi bo muri Afrika biwacu no mu Rwanda, ni amafaranga mukunda kumva bavuga ngo ngo Canada ngeho hageze ngo baguhereza amafaranga y'ubuntu. Aya ni amafaranga mujya mwita ngo na y'ubuntu, ariko cyo navuga saba ni menshi, ariko agufasha muri basic needs zawe. Urumva, ni waburara, ni wabura icyo wishyura inzu, ni wabura icyo urya. Urumva kamema bagufasha mu gihe utarabona akazi. None bagabo twicaye nk'abarundi tugaterateranya imitwe n'ivyiyumviro, ivyo tunanira gushikako. Basi uwo mushomera agapfuma zararonka n'ibihumbi nka 15 basi bimufasha kubaramira amate mu kurondeza akazi. Vyose birashoboka abo mpayinka. Ubuzima twipfuza kuburema, yakaba tarinda ndende ibi vyoshoboka. So aide sociale nayo urumva nayo ni nziza, ituma utashoma, kandi buri muntu wese winjiye muri Canada aba yemerewe mu gihe udafite ubushobozi. Wowe ikikora ni uko applyinga, hanyuma bakayaguhereza bakayaguhereza. Kandi si amafaranga uba uvuga ngo uzishyura. Oya, ntago aya mafaranga uyishyura, aragutunga mu gihe utarabona akazi. Hanyuma iyo ubonye akazi barayahagarika ukajya gukora, noneho nyine uko abandi bagenda baza nabo bakagenda bayabahereza. Ikindi navuga hari ubwo ni cya 8 navuga haba icyo bita assurance d'emploi. Ino na amafaranga, aya na amafaranga baha abakozi bavuye ku kazi.
ku mpamvu zigiye zitandukanye, soit se akazi kawe karahagaze cyangwa se wenda nka kampani ukora irafunze, uvuye ku kazi kubera uburwayi runaka, se urarwaye ntugishoboye gukora kandi wari ufite akazi. Aya mafaranga rero baba bayaguhereza buri kwezi mu gihe utarabona akandi kazi cyangwa se utarasubira mu kazi akaba gutunga. Hanyuma uko bayabara bitewe nayo wahembwaga. Je pense que batanga 78% y'umushahara wabonaga. Umva nayo ni amafaranga meza kandi afatika ashobora kugufasha mu gihe akazi kawe kahagaze cyangwa se mu gihe wahuye n'ikindi kibazo. Ikindi kintu navuga cya 9 ni icyo bita social assistance. Aya mafaranga ni social assistance, ni amafaranga bahereza abantu bamugaye, wavukanye n'ubumuga cyangwa se waje kumugara nyuma. Ni amafaranga buri kwezi bahereza abantu bamugaye kandi amafaranga ahoraho ubuzima bwabo bwose. Ni amafaranga guverinoma donc iba yarashyizeho yo kubafasha. Kurumva kameme nk'umuntu wamugaye ntago abafite opportunité nk'iz'umuntu utaramugaye. Hari ibyo abadashoboye gukora, nubwo nyine bafavoriza ko buri muntu wese yakora cyangwa ariko hari ubumuga buba bukabije. So aya mafaranga rero abahoraho ku muntu wese wamugaye muri Canada kugeza apfuye. Barundi kazi, ubuzima turemye bukaba mu Burundi, abarundi bakibera huko. Hari umurundi yosubira kwiyumvira kuja hanze? Twese none tuzoherera hanze? Ahubwo reka ubwo buzima tuca kurondera hanze twiyumvire ukuntu twobuzana mu Burundi. Abantu babaye huku ntimubona yuko babayeho mu munezero ntangere? Tuvuze ngo tugaruze umunezero Satani yatunyaze, ubu niwe munezero tuba turiko turavuga. Satani yarawutwaye. Ubu nibaza yuko tuvuze ngo tugaruze umunezero Satani yatunyaze, uzotahura icarico. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe, iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Ngewe nakunze systeme yabo cyane cyane, yita ku kiremwa muntu uko ishoboye. Etse Bihanga, Gerard, Kayibanda, hariho umubanyi yitwa Kayibanda, ntimpave mugira ngo mvuze Kayibanda wo mu Rwanda. Kinange, Masumbuko, Nzibonera, voilà. Banzigiyo ntari, Karabagega, Eme, Mariko, voilà. Murashobora kwiyumvira muti none mugabo aba bagangesiteri baza bararengeye n'umukuru w'igihugu, baza bararengeye inzego zose, urizeye ko bashobora kwemera ibiganiro? Urizeye ko bashobora guheba inyungu zabo, ko baza baragutse ngo bagomba bashira imbere inyungu z'abarundi bose? Mutabo bagangesiteri wibaza yuko hari kinya bafise? Wibaza ko hari impuhwe bafise? Wibaza yuko hari kigongwe bogirira abagwaye? Hari kigongwe bogirira urwaruka ruriko ruromoka? Hari kigongwe bogirira abarundi ngo babayeho nabi? Muti none hamwe bansi ivyo biganiro, kandi turazi yuko amahirwe menshi ari uko bazovyanka, kuko ndibo kwikura amate mu kanwa. Baza baracakiye. Muti none bavyanse bakagomba kutugumiza mu buja, bakagomba kutugumiza mu bihe turimwo, bakagomba ko imisi yose baguma barya baturimibe, barya amaborosheti binywera n'imivinyu, natwe dutubitswa vubi. Tuzoca dukora gute